Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga oras yu amin papagayam, intay basa ti Proverbio 18, versikulo 2. Awan anyaman na iti maag, numaawatan na wano saan ti maysa abanag, kayat nalaeng nga ipakita ti kinalaing na. Papagayam, intay dinggan ti maysapay apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Awanan kit di ti ba inday ta babae agraraman? Mapay manan, anak ka. Apay amakyap apa ka manan iti karuba tayaw. Mabusurak launa iti day alinda nanang. Iti anya agapaw. Anyat basol ni Lindaken ka aya. Sana awat na di babae. Agong ungat ka. Ngam di mo mangarod may bagan o apay. Amagan mo't no sikat ayan ti biddaw. Ay na, di yung saludsudan no anya tinagapaan mi nanang. Basta adda. Anya? Mabalin lang nga sukatan ti karuba. Sino kata akong day babae? Ay, hanya kalakit di matay. Saan anasaya at amakiap-apa ka? Saan amasapul nga ibagam ti adda iti kaungam? Tanudad dumak makapasair mo ti panagsasaom. Maan ano ayan no agpakumbaba ka mait? Agpakumbaba? Ne, apay ko mga agpakumbaba akngay. Naglaingan. Siya, pay lang amin ti kinalaban na. Ha? Nawaya ka nga rod no bigat. When? No kasta nga rod, mapantakitaan ti balay kan daga aplano ta agatangan. Mabalin na tamat, bakit? Adamot kit dilugan ta Ada service ta. Urayan niya nga oras nga agrobwat ta, awan parikot. Kasaritam nga ruden ti seller, bakit? Ibagam amapanta iti ayan na inton bigat. Tapno muna, may. Sige, awagak to. Bayadan ta kadimot lang inton bigat? Saan pa'y? Kitaan ta pa'y umuna. Numayat matlaang tilaklako na. Okay. Nala, panawan ka pa'y nga ro dito eh. Taawagak ti akin ko iti gatangan ta property. Sino ti mawag, Cherry, anak ko? Ni Sir Archie, nanang. Apay ka no? Ay, adda emergency apag natimay sa akatrabahwak. Kat nasken nga adda maisukat kan kwa na. Nang runa ita Sabado. Ado man ti customer iti restaurant da sir. Di ag-overtime ka manan? Makitan to nanang. Ay, mangidasarak nga rodan iti kanam. Tamangan ka, sakbay nga agtrabaho ka, anak ko. Wen man nanang. Agyaman naklaunay. Ay, awan na nyaman na, anak ko. Agdigo sa klabit Mangidasar kay lata. Tamanganak, kalpasan ti panagdigos ko. Panagkunam lakay, mabalinan day jay. Mayat mat, bakit? Magusto ti disenyo ti balay. Gatangan ta nga rodan. Wenen. Ipa-reserve takit din, tamang ano maunaan ta. Sayang mat dayjay. Sapay mayat ti lokasyon na. Mabalin na pagbalinan na vacation house tayo. O sige, i-text ko nga rod kan kwa na ti final decision ta. Mabisinak, bakit? Oray siya nga rod. Manganta pa iti restaurant iti sentro, sakbay nga agawid ta. Sige. Mangi-take out tanto matlaan yan para kininanak. Wan tapno saanan nga agluto pa'y. Naimbangal daw yung madam. For dine-in kami, Pasensya kayong madam ngam no pets allowed iti daytoy a restaurant. no pets allowed. Wen madam, sana mabalin nga itugot yu ti aso yu iti uneg. Nakadaya por magtiasok Di yu siguro nabasa ti karatula iti ruar, madam. Kabaelak abayadan ti makan ditoy. Amok dayta, madam. Talaga lang asaan ang mabalin nga isarrak yu ti aso yu iti daytoy a fast food restaurant. Nang runa pa'y kat ado ti customer ita. Anyat kayat mo asawan? Dugyot ti tarakan ko? Saan matakasta, madam? Aramidak lang ti trabaho. Ne, saan naksamat nga amam mo? Amam mo kayo. Takalugaran kayo, madam. Diyak lang amin kayat ti maungtan. Sino ti manager yu ditoy? Kayat ko ang makasarita. Anya klase ti restaurant daytoy? Saan a pet friendly? Anya ti bagbagam sika, Cherry? At the customer nga agis iskandalo, sir. Anya? Ni Madam Vanessa. Tibak nang akalugaran mi.
Itian niya aga pong agi skandalo day ta babae. Imbagak ano pets allowed. Taad dati aso na. Ngam ipilit na mo ti kayat na, sir. At damot karatula iti entrance. Imposible mat no saan na nakita dayjay. Ay, saan tayo nga amo, sir? Makaungat nga rod kanyak. Ay, numabalin. Da kayo kumati makisarita kan kwa na, sir. Tamangan na niya man ng timaisawang na kanyak. Nagpalawag ka kumakan kwa na Inaramit kunday ta, sir. Ngam nagrigat ti agpalawag kan kwa na. Takasla saan namot amaaw-awatan ti ibagbagak. Feeling entitled mat nga rod no kasta. Pasensyakan bakit Nagsapulak pa yung amin iti pagparadaak. Wanya, naka-order kan? Saan pa'y? Mabuisit ak kadagita a service crew. Apay mat. No pets allowed ka no nga rod. Ay, wan. Adagag pa iso nabasak akaratula iti entrance. Nakadiaper mo ti asok Wan ngam kas makita mat. Ado ti customer da. Ang mga no adamat allergic iti aso dita. Sana mabalin. Urayak ti manager, taiso ti kasarita. Anya ka di bakit? Rules is rules. Nang runa kat restaurant da ito'y. Saan laang kuma ati pagsayaatan ti pampanunutan. Am-amunak mo ti agnagan iti cherry a service crew di taunag. Anya kumaita no amuna ka. Gapo ka di ta na progreso ti biyag mo? Kat feeling entitled ka metay? No anya ti kayat mo? Iso ti masurot? Agad just kamot para iti amin. Anya ti parikot tayo, madam? Dagita a service crew, nagrigat da kasarsarita. No maipapan iti aso yo. Talaga asaan amabalin ti aso dito'y, ma'am. Adamo ti karatula iti entrance. Saan yung kadian nakita? Nakita, ngam nakadiaper mo ti aso. Kan maysa, inal daw nga agdigos daytoy. Kan, saan kami adugyot? Pasensya kayo, madam. Ngam applicable iti amin, day ta alintag iti restaurant. Kabaalan may abayadan ti lako yu ditoy. Bakit? Irespeto yu ti padayo a customer, madam. Mabalin mo't siguro nga ibati yu itilugan yu day tang aso. Sapay la kuma, tamaawatan yu ti management. Mangi take out talatan, bakit? Saanan? Makapaawan ganas ti mga dito a restaurant. Ala, pumanaw takit din iti dayto a lugar. Ay no, Agkalma ka kadilang, bakit? mabisbisin lang arudon ti tao kat. Noan niya ti paglintiganda, agtungpal tayo, bakit? Laglagi pa nga ado ti customer da. Ang mga numay sa kadagita customer, kat saan a pet lover. When no ada allergy na. When no saan, istrikto da. Saan lang mat aday ta ti restaurant ditoy? No kayat mo, agkita ta iti pet-friendly a restaurant. Ta isolangan ti pangananta. Kapilitan Isudamat lang ti maawanan iti customer iti kastangar aramidan da. Makita da. Talaga nga i-post ko da iti napasama. Di ka di makawaawat, bakit? Agbirbirok ka iti pakaisag makam. Anyat na pasamak, Delphin nakong. Bad mood sa mamut ni Vanessa. Wala, ta saan da pinagustuhan, nanang. Asino mait? Mangan kami kumaiti may sa restaurant. Ngem no pets allowed gaya mi jay. Imbati yo kumapay itilugan na Saan na akayat, nanang? Ipilit na kit din ngayon nagtiaso na. Nakiapa pa'y. Ay, na yun ni Vanessa. Nakababayin nga rod. Nakisarita pa'y kit di ti manager. Ay, feeling entitled man nga mina, day dya tao. Nakunayo pa'y, nanang. Tunggal ada papanan na. Ti kayat na. Ti sabali a tao ti agad just para ken kwa na. Naglukon day di a customer. Kunak no nagkinaawatan kami itay. Saan mo't gayam? Taimpos na paikit din tinapasamak. Asino, sir? Ti babae ang nagiskandalo itay Anya? At day tat impos na. Impose na ti picture ti restaurant. Nakakabil pa'y ti lokasyon iti post na. Naimbaglangan, tanakita ti gayam ko kat insend na kanyak. Nagturad matan ang nag-post iti kasta, sir?
Dayta nga rod. Nagadupay ti ibagbaga na iti post na. Agberberok lakit di dayjay iti simpat siya iti publiko. Iti kasta ngay naramid na. Maamwandan ti dakas ngay naramid na, sir. Naimbag kumaa no saan na nga inraman ti restaurant. I-message you, sir. Ibagayo nga i-delete na ti post na. Ta isumat ti ayan ti biddot. Isu ti saan ang makaaw-awat. Simple laang mat day ta parikot. Apay apadakkelan na paylaang. Feeling entitled mat day ja akalugaran tayo, nanang. Saan ang makaaw-awat? Asino akalugaran tayo, Cherry, anak? Day ja Vanessa, ah? Apay, anyat na pasamak. Napanda iti restaurant a pagtrabahwak. Kat intugot na ti aso na. Idi imbagami no pets allowed. Kasta una iti ungat na. Anya? Nagadu ti ibagbaga na. Kinasarita na pa ni Sir Archie. Ipagarup na siguro ang makalusot no ni Sir ti makasarita na. Anya ti imbaga ni Sir Archie ay. Saan na a pinalubusan, nanang? Iso aday jay, nagpost kit din iti Facebook. Saan ka no a pet-friendly ti restaurant? Anya? I-delete mo man ti in-post mo. May papan iti dayja restaurant, Vanessa. Apay ko mga i-delete ko. Di mo ka din nabasa dagiti negatibo a comment dagiti tattawa ya. Bayam tag comment dalatta. Na. Apay ngamin a feeling entitled kaya. Pudnumat, saan a pet-friendly day a restaurant? Mawatam kumamot dayja restaurant. Makanti ilaklako da. Pet-friendly tupay dagiti daduma a restaurant iti sentro. Talaga ka di mo kabalan ti agaramid iti nasayat para iti pada matao? Noan niya tilintag iti maysta nga establishmento, agtungpal tayo. Nang runa no para iti pagsayaatan ti kaduan. Ay, diyak amukan ka, Delphine. Saan aga po ta sinitada ka, kat ibabain mo matan ida. Agpakumbaba ka, ta si ka tinagkamali. Kinamaag ti kastangar aramidem. Pagsasaro mo matan ti chat na dyan nga Archie kanyak. Talaga akayat na nga i-delete ko ti post ko. Apay adi ka matagtagari di ta anak ko. Ah? Ay, kwa nanang. Ada ka di parikot mau. Ay, awan nanang. Okay, aklaan. Sigurado ka? Wen, di da ka di pakadanagan. Nabanugak laeng. Iso kastoy ti tsurak. Maalapay da ito iti ina na. Ay katagi na nakamot ngamin ah. Wen nanang. Iso asanak amapan iti laundry shop tayo. Tagi na naakman man. Ayun gayam. Kumusta No, maipapanmanan day ta iti restaurant nga impose ko. Di yun ibaga nanang. Ma-stress haklaeng. Kalugaramot ni Vanessa. Wen, sir. In-message you ka din? Wen, ado ti message ko kan kuana. Ngam saan mo't nga reply? Apay ngay. Ngam naalak ti numero na. Awagak to no makawayaak. Aging gaita, kat saan na pa yung nga indilit ti impose na. Nagado ti negatibo nga ibagbaga na. Bagi na matlaang ti ibabain na iti kastangar aramidan na, sir. Sa bagay, gusto ka. No na nga to ti pride na kat di na kayat ti agpakumbaba. Awan maaramidan tayon iti dayta, sir. Tinapatag kat awan dakas ana isawang wano naaramid tayo kan kuana. Wan matkit di inaramid tayo lang ti pagimbagam, iti kaadwan dagiti customer tayo. Day talatan ti panunutan tayo, sir. Nabasak dagiti comment iti dayja a post na. Kat adumot laang ti mangkon kontra kan kuana. Ado ti bashers na, sir. Nabasam ka di dagiti comments iti dayja a post mo. Bakit? Anya pong Ti post mo, may papan iti dayja a restaurant. awanan. Indilit kon. Aya, Indilit kon Tanagadumot ti negatibo ang mabasbasak. inton sumaruno, aramidam ti may parbang. No saan ka napagustuhan, maawatam ko ma, nang runa no para iti pagsayaatan ti kaadwan. Wan lakay.
Amok daytan. Sa nagaputa na progreso ti biyag mo, kat aramidem latan ti kay kayat mo. Kitam uray dagiti karoba tayo. Nababa ti panagkita daken ka, tanatangsit ka. Liklikan da ka pa yan. Amok dayta, Delphine. Madlaw mo. Uray sanda nga idiretso kat marikriknak akagura dak. Di ka ngamin agbalin na maag. No adda ibagadaken ka, dumngeg ka. Di mo ipilit ti kayat mo. Naragragsak ti biyag no napakumbaba tayo. Awan pagsakitan tinakam, ken maliklikan pa'y ti apa. Di ka agbalin amaag. Agbalin ka ama nakaawat, ta saan nga iti amin nga oras, kat mapagustuhan ka iti kayat mo ama pasamak. Saan nga iti amin nga oras, kat paborkan ka ti sitwasyon. Papagayam, ditan tinagibusan, ti may sapay apakasaritaan, anay tampok dito'y drama tayo. Dalan, kinapudno ken biyag. Insurat para iti radyo ni Charlotte Celo. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Jonna Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kandaytoy nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.